Halo teman-teman, masih bersama saya di channel ini. Hari ini kita akan membahas tentang noun dan pronoun. Kita akan melihat perbedaan dari keduanya. For the first one, we have to see what noun is. Noun is a word used to identify any of class of people, animals, places, things, emotion, ideas, and activities. Jadi noun adalah kata yang digunakan untuk mengidentifikasi kelompok orang, hewan, tempat, benda, perasaan, ide, dan juga aktivitas yang kita lakukan. Ada beberapa jenis noun. So the first is abstract nouns, and the second is concrete nouns, and then countable nouns and uncountable nouns, and then singular and plural nouns. We will see one by one each of them. So, for the first one is concrete nouns. Concrete nouns adalah kata benda yang bisa dilihat, diraba, dipegang, atau dirasakan oleh indera kita. Contohnya, student, book, teacher, snake, house, sugar, pen, dan teman-teman bisa melihat sendiri contoh di sekitar teman-teman yang merupakan concrete nouns. Nah, kebalikan dari concrete nouns adalah abstract nouns. Artinya, abstract nouns tidak bisa dilihat, diraba, dipegang, atau dirasakan oleh indera kita. Contoh, beauty, sadness, friendship, decision, agreement, appointment, recovery, dan lain-lain. Begitupun dengan abstract nouns, teman-teman bisa mengambil contoh untuk bisa memahami abstract nouns. Lalu yang berikut ada singular nouns. Singular nouns, saya pikir teman-teman sudah paham tentang singular nouns. Itu merupakan kata benda yang menunjukkan jumlah satu atau single atau tunggal dalam bahasa Indonesia. Nah, dalam bahasa Inggris dirangkai dengan kata sandak en, atau the, atau bisa juga one. Nah, contohnya adalah a book, a pencil, a boy, a bag, an apple, an umbrella, the chair, bisa dipakai. Teman-teman bisa mengambil contoh dari benda-benda di sekitar teman-teman untuk penggunaan en, ataupun the. For the next one is plural nouns. Plural nouns ini adalah jamak. Jamak dalam bahasa Indonesia. Plural noun in English ditandai dengan ketika kata bendanya diakhiri dengan s atau es. Kita lihat yang pertama untuk akhiran s. Yang pertama, kata benda dengan akhiran y dan didahului oleh huruf vokal a, i, u, i, o. Contoh, boy kita bisa pluralnya adalah boys. Singularnya adalah day, pluralnya adalah days. Donkey, donkeys. Lalu bagaimana dengan akhiran es? Akhiran es ini digunakan untuk kata benda dengan akhiran s, ch, sh, and x. Contoh, class for the singular and for the plural classes. Singular for bus, and plural for buses. Singular for box, plural for boxes. Yang berikut ada countable nouns. Countable nouns ini kata benda yang dapat dihitung dengan angka. Contohnya car, dog, baby, day, chair, doctor, and cat. And for the next one, it's opposite of countable. So, it's uncountable nouns. Uncountable nouns adalah kata benda yang tidak dapat dihitung dengan angka. Contohnya adalah natural phenomena.
seperti snow, sunshine, rain, sunset, sunrise, lalu states of being, sleep, stress, childhood, and then feelings, anger, happiness, courage, sad, etc. That's all for noun, and now we are going to pronoun. So, pronoun refers to a noun that has already been mentioned or are about to mention, often to avoid repeating the noun. We will see it together. So, for the example, Paula was tired, so she went to bed. Paula is the noun because Paula is person, and then she is the pronoun because she explain about Paula. You got it? And for the second example is William took the children with him. William is the noun and him is the pronoun. You got it? I hope you got what the point is. So for the next one is there's ada beberapa jenis pronoun. Yang pertama indefinite pronouns, personal pronouns, reflexive pronoun. Yang pertama, those referring to one or more unspecified objects, being or places. Contoh, any, anybody, either, neither, nobody, no, someone, some, every, all, both, each, several, enough, many, much. Jadi ini adalah pronoun, jenis pronoun untuk satu atau lebih dari satu tidak spesifik objek yang tidak spesifik atau juga tempat atau noun yang tidak spesifik. Lalu yang berikut adalah personal pronouns, those associated with a certain person, thing, or group. Contohnya, subject pronouns I, you, we, they, he, she, it. Objek pronounsnya adalah me, you, us, them, him, her, dan it. Lalu yang berikut reflexive pronoun. Those precede the adverb, adjective pronoun or noun to which they refer and ending in self or selves. Myself, contohnya myself, yourself, herself, himself, itself, yourselves, and themselves. So please, we will identify it together. Many are called, but few are chosen. We will see which kind of pronoun is it. Many are called, but few are chosen. You can see it from here is the indefinite pronouns, personal pronouns, reflexive pronouns. So for the first one is indefinite pronoun. Somebody ate my sandwich. You can see here. It's also indefinite pronouns, right? And for number 3, 4, 5, and 6, please give me your answer at the comment below. And also, please give your example about noun before, 6 noun before, one by one. Thanks for watching. Semoga membantu ya.